Assalamualaikum bosku semuanya, kembali lagi di channel Lebat Cinta Horor Channel. Saiki aku wis sampai di lokasi lapangan Sumberayu Ndampit Malang iki. Iki mau melihat acaranya Bolone masih iki di lapangan Sumberayu Ndampit Malang iki. Di para pedagang sudah ramai di samping-samping, terus untuk acaranya ini sudah mulai, entah acara apanya yang sudah mulai masih belum tahu ini. Ini ada genset. Ini untuk pintu masuknya di sini, Rek. Amin ya Allah, semoga aja yang ada di sini orang-orang ini rencana kalau dari desa ini Ini Bolone masih pengambilan gelang dan informasi. Di pintu masuknya ada Videotron. Dina Lorenza, ayo Mbak Dina Lorenza maju. Masya Allah, bintang lama banget Dina Lorenza. Stand permainan. Permainan ada. Ini ada tempat foto Bolone masih. Yuk, udah siap? Sudah siap untuk senam gempa ya. Gelisah. Aeromek. Brewok Nanda. Bias nggak boleh, oke? Bakar lemak. Bakar, sudah siap Bu? Oke. Oh, ini sesi senam. Instruktur kita. Ayo kakak-kakak cantiknya. Dari instruktur kita buka silakan. Yuk. Nah, ini nanti setelah senam kemo juga akan ada beberapa door prize yang akan Ini yang mau senam-senam ya. Seluruh peserta senam kemo kita yang ada di sini. Oke. Udah terima kasih. Selamat sore semuanya. Mana suaranya bersuara? Salam satu jiwa. Lah mantap. Oh apa? Salam satu jiwa Arema. Oh gitu. Ntar dulu ya. Setelah itu nanti karena teman-teman yang ada di sini kan teman-teman Arema semuanya. Bener. Boleh dong salam satu jiwa Arema, kita tambah satu salam lagi ya. Apa tuh? Kalau kita bilang Bolone masih, semuanya bilang Sak Jose. Oke ya? Ya. Oke ya? Ayo semangatnya harus dijaga. Semoga yang paling kenceng ngomong Sak Jose nanti pulang bawa door prize dan juga grand prize. Amin. Kita cek dulu. Amin. Kita cek dulu ya. Oke. Siap. Salam satu jiwa. Arema. Bolone masih. Sak Jose. Masuk. Sampai malam ya Bu ya. Bolone masih Sak Sak Jose. Jose. Oke. Yuk yang mau goyang bersama kami. Langsung aja, monggo. Terima kasih. Yuk yang mau goyang bareng. Dugem sehat bersama Lebu Suro. Juga tim dari Blizzard. Ada yang mau goyang apa mau berot? Berotnya nggak pergi ya. Yuk Mas UU senam aerobik dulu ya. Habis itu joget bareng. Senam kreasi bersama Mas UU. Instruknya tadi kehujanan, hujan angin di boreng akhirnya diwakilkan sama saya. Nggak apa-apa ya. Yuk. Mana suaranya Lebu Suro Dampit?
gemoy ayo joget bareng ya. Wis ana terkendali. Yo dapat suaranya mana? Sing rame Bu, ayo sing senam 10.000 wong ae. Masih semangat nggih? Alhamdulillah hujan sudah reda. Mbak Siskanya terjebak di boring. Akhirnya saya yang datang. Gak apa-apa ya. Lemu tapi gemoy ya. Ayo habis itu kita joget bareng sama Mama Suhu, senam kreasi ya. Joget apa Mas Suhu? Senam? Oh senam gemoy. Senang gemoy. Marcelos semua. Iki barare arek 6.